No joda, qué calor que está haciendo por aquí, en las islas de Cartagena. Me dijeron que las islas de la nevera son las mejores. Vamos para allá. ¿Yo qué estoy haciendo por aquí? Vamos para una isla. No joda, mira con lo que me voy a encontrar. Vamos a llamar a un Aló, amigo. Vane, ¿pero dónde te metiste, weón? Allá es de lo peor. Vente para acá. Acá sí te tengo las playas que son, o sea, al norte. Si ves, weón, antes yo no sé cómo no saliste viva de allá, weón. O sea, estas son las que son.